Esselâm aleyküm, efirde haberler, studiyada men Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Cumhuriyetimizde daa on bir adam koronavirusnen hastalandı. Qırımnıñ şarqında FTP boyunca qurulğan nasıl obyektler boyunca tış hızmetçinen añlaşma bozuldı. Yarımadamız sıcaq turistik mevsimine azırlana. Qırımnıñ cenübiy yalısındaki parklar ziyaretçiler içün açıldı. Vernadskiy adına Qırım federal universitetindeki nebatat bağçasında susam, patlaq çanaq çeçekleri ve güller açıldı. Yarımadamızda Anayasağa tüzetüvler kirsetilüvi boyunca rey berüvge azırlıq kete. O, iyünniñ on beşinden iyülniñ birinece keçecek. Böyle qarar koronavirus hastalığı darqalmasın dep qabul etildi. Cumhuriyette rey berüv 1030 noqtada keçirilecek. Mobil saylavcı adlı ilâve yardımınen evde ya da başqa bulunğan yerde rey bermege mümkün olacaq. Şimdi ise bu aqta Qırım sakinleriniñ fikirlerini eşiteyik. От этого зависит наша страна, наша жизнь, наше благополучие. Обязательно я пойду. У всех свои правила, хоть голосуй, хоть не голосуй, честно. Я к этому, ну вот, нейтрально отношусь. Это наша жизнь как бы. И будем смотреть на все эти поправки. Там столько хороших законов принимается. И о языке, и о территориальном. Очень много хорошего. Очень важно, потому что это влияет на наше будущее. Все. Да. Я согласен полностью с мнением моего друга. Esas qanunğa tüzetüvler kirsetilüvi aqqında rey berüvni aprelniñ 22-sine planlaştırılğan edi, amma pandemiya sebebinden başqa vaqıtqa keçirildi. İyünniñ 15-inden Qırımda epsi grajdanlar içün samoizolâtsiya rejimi ve mecburiy observatsiya lâğu etildi. Çetelden kelgenler içün observatsiya qala. Bu em Ukrainadan kelgenlerge ait. Bu aqta Sergey Aksönov içtimaiy ağındaki saifesinde bildirdi. Endi iyülniñ birinden rusiyeliler Qırımnı subyektlerara turizmi çerçivesinde ziyaret ete bileler. Bugünki künden başlap otel ve musafirhaneler putevkalarnı satalar. Böyle emir cumhuriyet akimiyetiniñ portalında neşir etilecek. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı içtimaiy saada çalışqanlarnı hayırladı. Onıñ sözlerine köre, koronavirus infektsiyası devamında olar büyük yardım kösterdiler. Вот в этот день я только могу сказать слова благодарности всем работникам социальных служб, без исключения, Министерству труда и социальной защиты, вот всем, кто работает сегодня и помогает людям, а большинство из вас эту работу выбрало по зову души и сердца, я не сомневаюсь. Если в данном случае такая работа удовлетворения не приносит, как правило, люди не работают. Мы с вами все это понимаем. Но здесь это в душе. Поэтому вот спасибо вам за это ощущение, за то, что вы есть, и за то, что на вас могут положиться в самой тяжелой ситуации самые разные люди, любых возрастов. Поэтому низкий вам поклон, спасибо огромное за вашу работу. Bundan da ğayrı Sergey Aksönov içtimaiy saada çalışqanlarnı devlet mukâfatlarınen taqdirledi. Hatırlatamız, tedbir epsi havfsızlıq talaplarına uyğun şekilde keçirildi. Qırım sakinleri içün cemaat naqliyatında imtiyazlı qatnav qaytarıla. Bu aqta Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov özüniñ içtimaiy saifesinde haber etti. Sıñırlanuvlar iyünniñ 15-inden lâğu etilecek. Bu müim qarar, şu sebepten Qırım sakinlerini muqayt olmağa çağıram ve hastalıq ale daa aramızda olğanını hatırlatam. Hususan, esli başlı kişiler özlerine diqqatlı olmalı. Soñki sutka devamında Qırımda daa 11 adamda koronavirus hastalığı anıq oldı. Pandemiya başlağanından berli 300-den ziyade adam tedaviylenip evge qaytarıldı. Olarnıñ arasında soñki sutka devamında 7 kişi. Tafsilâtlıca koronavirus vaziyeti aqqında nevbetteki levhamızda. Niayet, çoq beklenilgen sıcaq künler keldi. Bugün Qırım paytahtında 32 derece sıcaq. Amma pandemiya yarımadamıznı terk etmege istemey. Soñki malümatqa köre, yañı 11 hasta belgilendi. Olardan 10 kişi epidemiologik tedqiqatlar ve laborator skrining neticesinde anıqlandı. Bir kişi tibbiy yardım sorap muracaat etkende belgilendi. Episi hastalar infektsion statsionarlarğa yerleştirildi. Bir sutka devamında anda 30-ğa yaqın adam yatqızıldı. Umumen observatorlarda olarnıñ sayısı 900. 70 kişi endi evge qaytarıldı. COVID-19 Keriçte turğan deñizcilerde tapıldı. Bu aqta brifing devamında regional Rospotrebnadzor idaresiniñ reber muavini Dmitriy Krutikov haber etti. Лица были обследованы работодателем в Краснодарском крае, прибыли сюда, находились на судне, на сушу не сходили. И при получении информации от наших коллег, они также были э, со всеми мерами э, предосторожности, были э, транспорт, сняты с судна и госпитализированы в седьмую городскую больницу. Pandemiya başlağanından berli 300-den ziyade adam tedaviylengen soñ evge qaytarıldı. Soñki sutka devamında bu 7 kişi. Из 121 человека, остающихся на лечении, 7 пациентов находятся в тяжелом состоянии. Все они э, продолжают лечение в Симферопольской городской клинической больнице номер 7. Из них 4 на неинвазивной искусственной вентиляции легких, 2 на кислородной поддержке и один в кислородной поддержке не нуждается. Bugün hastalarnıñ 90 fayızı orta derecede ağır alda. 20-den ziyadesi özüni yahşı duyalar. 14 hasta vefat etti. София Шукурова, Севиля Меметова, Асан Ибрагимов, Millet içün. Mesken elde etilüvinde yardım, topraq, ev ve atta nefaqa resmiyleştirilüvi. Bu meselelerni çezmek içün Qırımnıñ çeşit regionlarında ve Aqyarda yaşağan adamlar Ruslan Balbekke muracaat ettiler. Devlet Duma mebusınıñ nevbetteki grajdanlar qabulı telefon vastasınen keçirildi. Ruslan Balbek qayd etkenine köre, seslendirilgen problem meseleleri arasında em şahsiy, em de kütleviy soyları bar. Misal olaraq, Qarasuvbazar rayonında Yañı Borulça köyüniñ sakinleri karyerlerniñ işleri sebebinden toz köterilgenine ve yol bozulmasına şikâyet eteler. Parlamentariy bu regionğa munitsipal akimiyetniñ tış hızmetçiniñ vekilleri ve yerli sakinlerniñ iştiraginen iş ziyaretini tayinledi. Sıñırlar ve rejimlerge baqmadan nefaqa meselesi de alâ da aktual qala. Adamlar Orta Asiyanıñ cumhuriyetlerinde qazanğan emek stajınen tölevlerni alıp olamaylar. Мы нашли как бы механизм эффективный, когда люди пишут на руководителя пенсионного фонда э, гарантийное письмо. Э, естественно, э, данное дело берут сразу же в работу и по мере поступления ответов с пенсионного фонда Узбекистана, Казахстана, Таджикистана, люди, минуя вот эти продолжительные сроки, могут решить свои проблемы. Müddetten keç qaluv ve bozulğan añlaşma. Keriçte federal maqsatlı programma obyektleri boyunca reyd keçirdiler. Teşkerüvde Qırımnıñ vitse-premyeri Yevgeniy Kabanov ve qurucılıq ve mimarlıq veziri Mihail Hramov reberlik ettiler. Bizim televizion gruppamız da qaraman şeerge yetip bardı. Elmaz Ablâkimova devam ete. А как же ваш руководитель обещал, что в конце мая закончит, если вы только художника 25 апреля поставили? Обманули, наврали? Очередной раз? Vitse-premyer tış hızmetçiniñ işini tenqit etti. Federal maqsatlı programma obyektleri boyunca reyd böyle başlana. Teşkerüv Yevgeniy Kabanov ve Mihail Hramov reberliginde keçirile. Birinci yer Acımuşqay adlı memorial, o atta yarı-yarığa azır degil. Деньги за это заплачены, запроцентовано это все? Запроцентовано? Ну тогда это брак запроцентован. Ya qusurlar, ya da iş iç de başlanmağan. Bu yerde aman-aman 2 yıldan berli ne ışıq, ne suv keçirip olmadılar. Yer de abadanlaştırılmadı. Memorial kompleksiniñ tamiratı ve restavratsiyasına 60 million ruble ayırıldı. Сегодня было принято однозначное решение расторгнуть в ближайшее время. Туда будет э, определен в режиме ЕД-поставщика, э, скажем так, на порядок профессиональный подрядчик. Уверен, что в течение там, сентября-октября месяца мы этот объект сдадим в эксплуатацию. Federal maqsatlı programmanıñ ekinci obyekti antik Keriçni tanıtqan yer Mitridat basamaqtır. Dağ üstünde şan-şüret abidesi 100 fayızğa azır. Büyük Mitridat merdiveniniñ yaruslarında ise iş da qaynay. В принципе, уже на завершающем этапе все бетонные работы, лестничные марши. Сейчас идет активно очень кладка воссоздаваемых стен, э, укладка ступеней. Mında 80 adam çalışa, divarlar üstünde evelki relyef yaratıla. Yaqında Moskvadan grifonlarnıñ eykelleri ketirildi. Tış hızmetçi endi 315 million ruble masraf etti. Осмотром объекта э, я, честно говоря, удовлетворен. Э, Качество удовлетворительное, есть, конечно, нюансы определенные, но в целом молодцы в графике подрядная организация э, и по выполнению работы, по освоению кассового плана. Э, Так держать. İşlerni mında 2020 senesiniñ sentâbr ayınace yekünlemege niyetleneler. Elmaz Ablâkimova ve Rafael Vahidov. Millet içün. Yarımadada federal maqsatlı programma aman-aman 100 fayızğa amelge keçirildi. Bu yarım yıl devamında masraf etilgen maliye boyunca malümat. Yılnıñ soñunace 48 obyektni ekspluatatsiyağa tapşırmağa niyetleneler. Olarnıñ arasında hastahaneler, bala bağçaları, medeniy ve yaqarlıq energetik kompleksleri, em de yollar bar. Umumen bu maqsatlarğa 70 million rubleden ziyade para ayırıldı. Qırım şifahaneleri endi kurort mevsimine azırlanıp başladılar. Kefede 15 musafirhane yañıdan çalışıp başlaycaq. Kurort mevsiminiñ açıluvını Kefe sakinleri de bekley. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Vladimir Mihaylük qız torunınen yalı kenarında keze. Er kişi bütün ömür Kefede yaşay. Yazda böyle boş plâjlarnı iç körmegen edim, dep itiraf ete. В это время обычно людей уже много. Но самый пик это, это июль-август. Kefe yarımadanıñ diger kurortları kibi samoizolâtsiya nizamından yavaş-yavaş çıqa. Hatıra bahşışları satılğan tükânlar açıla, satıcılar ise kameramızdan saqlanalar. Deñiz yalısında yerleşken şeerniñ tınçlığını ise kimerde demiryol uçfeneriniñ signalı boza. Kefeniñ esas turistik yerlerine baqqanda kurort mevsimi nasıl keçkenini añlaymız. Adamlar çoq degil, amma buña baqmadan yerli sakinler musafirlerni bekleyler. Люди просто Все живут за счет туристов на самом деле. То есть у нас бизнес, который за счет туристов только процветает. Поэтому, наверное, надо как-то принимать и как-то готовиться. По-другому никак. Надеемся, что приедут, что все, что все будут здоровы, у всех будет 36,6. Жизнь-то не останавливается. Необходимо, конечно, открывать постепенно. Yarımadanıñ şifahane kurort kompleksleri çoq beklenilgen musafirlerni iyünniñ on beşinden qabul etip başlaycaq. Amma tek Qırım sakinlerini. İşke qaytmaq içün akimiyetini haberdar etmek ve Rospotrebnadzor idaresiniñ teşkerüvini keçmek kerek. Kefede böyle 15 otel bar. Все четко, как написано, видите, как нарисовано, так все ручки, все ручки обрабатываем. Дезинфекция проходит каждые 2 часа. Начинаем с 6 утра, заканчивается в 22.00. Nomerler içinde temizlik ve dezinfektsiya keçirile, atta divar kâğıtları ve perdeler sürtüle. На этой террасе очень любят отдыхать наши гости, потому что у нас тут очень красиво. Красота необыкновенная, видно практически 4, в общем, половина Феодосии. Вот, и самое главное, Феодосийский залив чуть ли не до Опука видно. Вот. И люди, конечно, больше всего здесь любят ужинать. Но нынче в такой обстановке я хотела бы их перенести сюда и завтраки, потому что площадь большая, открытая, открытая местность. И я могу расставить столики как угодно подальше друг от друга. Kefe memuriyetinde aytqanlarına köre kurort mevsimine evelki kibi azırlıq kete. Yalı kenarında endi 10 000 ösümlik saçıldı. Kiçik mimarlıq nümüneleri tamirlene. Plâjlarğa da ayrı diqqatnen yanaşalar. Необходимо будет э, выдерживать расстояние. Это будет очень актуально, потому что все равно приезжают люди к морю отдыхать. Поэтому э, мы приводим в порядок пляжи, мы готовим их уже сейчас. Bundan da ğayrı iyünniñ 15-inden yarımadada trenajör salonları ve fitnes-klublar şahsiy idmanlar keçirilmesi içün açılacaq. Ayşe Şulakova, Ruslan Minayev, Vitaliy Golubev, Millet içün. Колесо обозрения adlı eski kötergiçniñ deñiştirilüvi ve qavehaneniñ rekonstruktsiyası. Kezlevde Frunze adına parknıñ abadanlaştırıluvı aqqındaki qararnı şeer sakinleri cemaat diñlevlerinde qabul etecekler. Hatırlatamız, potentsial investor raatlıq zonasını iyileştirmek içün eki damarta soradı. Çoqusı kezlevliler buña qarşı çıqtılar. Olarnıñ fikirince şeer reberligi topraqnı şahsiy adamlarğa bermege istey. Aprelniñ soñunda Qırımnıñ iqtisadiy inkişaf nazirligi invest leyha amelge keçirilüvi boyunca arizağa menfiy cevap berdi. Endi bu sualni cemaat diñlevlerinde muzakere etecekler. Halqlar dostluğı evinde zemaneviy coğrafik siyasiy vaziyette çoq milletli Qırım mevzusına bağışlanğan onlayn konferentsiya keçirildi. Onı Rusiye kününe bağışladılar. Spikerler yarımada yaşayışında milliy medeniy muhtariyetlerniñ rolüni muzakere ettiler. Bugün olarnıñ faaliyeti içün epsi şaraitler bar. Bundan da ğayrı konferentsiya iştirakçileri informatsion qamaçav bozuluvını qayd ettiler. Bu işte büyük rolni halq diplomatiyası becerdi. Qırımnı er yıl onlarca halqara eyetler ziyaret ete. Я думаю, что э, мы с вами э, вместе объединившись, э, доказываем, что в Крыму побеждает только дружба, согласие и взаимопонимание. Наш Крым лучший. Tavrida trassasınıñ Qarasuvbazardan Aqmescitkece qısmında asfaltobetonnıñ üst qatını töşep başladılar. Bu qat trassanıñ aqlet kerginliginden ve yaramay avadan qorçalaycaq. Onıñ uzunlığı 28 kilometrge yaqın. İşlerni sentâbr ayında yekünlemege planlaştıralar. Böyle qaplama endi Keriçten Qarasuvbazarğace 4 yolaqlı trassada, em de Aqmescitni aylanıp keçken Aqyar qısmında bar. Qırım parkları kezintiler içün evelki kibi açıq. Musafirler erte güllegen çiçeklerniñ açıluvınen zevqlana, Qırımnıñ parlaq küneşinden terekler tübünde saqlana bileler. Göl ve uçansuvlarnı da ziyaret etmege mümkün. Bizim icadiy taqımımız Qırımnıñ cenübiy tarafında yerleşken eñ meşur parklarda bulundı. Tafsilâtlıca mühbirimiz Ayşe Şulakova tarif ete. Здравствуйте. Здравствуйте. Давайте померяем температуру. Отлично. 36,5. Standart havfsızlıq çareleri keçirildi. Kirişte Alupka parkınıñ ziyaretçilerine mahsus propusk berile. Qoruq boyunca kezmege sutkada bir kere ve üç saat devamında mümkün. Aynı vaqıtta mında 300 adam buluna. Qoruq müzeyi yarımadamıznıñ sakinleri ve musafirleriniñ eñ sevimli yeridir. Şimdi parkqa tek avtostantsiya tarafından, ğarbiy qapulardan kirmege mümkün. Bu vaqtınca kirsetilgen çareler. Мы в восторге, мы местные, но мы любим этот парк за его чистоту, за то, что он такой ухоженный. Alupka parkı Vorontsov sarayı ile bir ansambl. Onı on doquzıncı asırınıñ başında alman bağçevanı Karl Kebah yaratqan edi. Şimdi ziyaretçiler tek parkqa kire bileler. Tarihımıznı sevgenler içün Vorontsovlarnıñ sabıq rezidentsiyası boyunca onlayn ekskursiya ötkerile. Наш дворец занял второе место по России по онлайн экскурсиям. Ну, наряду с самыми-самыми ведущими, это первое место Петергоф, третье место Третьяковская галерея. Ну, мы расположились между ними. Uçan suvlar, göller, qobalar ve dülber manzaralar, atta aqquşlar özeni bar. Mında bütün dünyadan eki yüzge yaqın ekzotik terek ve çalılar ketirilip saçılğan. Сколько сюда раз не приезжал, находишь что-то новое, необычное, красивое, яркое. Bu ise Massandra parkı. Mında Qırım naratları, qocaman emen ve sedir terekleriniñ çeşitleri saçılğan. Müzey boyu kezinti vaqtında Massandranıñ dülber yaylaları açıla. Работает территория с 9 до 17. То есть вот придворцовая территория, по ней можно прогуляться, подышать горным лесным воздухом. Ну а когда уже дворец откроет свои двери, мы будем рады встрече с нашими гостями. Şimdi qoruq müzeyinde güller aça. Olarnıñ yüzlerce çeşiti bar. Bu selfi resimini çekmek ve toy fotosessiyaları içün eñ sevimli yerdir. На нее смотри, да, да, да. Улыбайся, улыбайся. Memet ve Edile Kurseitovlar yañı evlendiler. Toynı tap aprel ayına planlaştırğan ediler. Lâkin samoizolâtsiya sebebinden onı başqa vaqıtqa keçirmege mecbur oldılar. Massandra sarayına çıqış tantanasından soñ keldiler. Çift ömüriniñ birinci adımlarını tamam bu yerde atmağa ve bu künni aqıllarında qaldırmağa isteyler. Решили уже больше не оттягивать и расписаться сегодня. Вот. Сюда приехали, потому что здесь историческое очень красивое место, природа очень красивая. Koreizde yerleşken şifahane territoriyası da kezintiler içün açıq. Bu Qırımnıñ şimaliy tarafını başqa yerlerden ayırğan köşeçiktir. А это у нас гласит так: Да благословит Аллах семь раз вошедших в этот дом. Несмотря на то, что были православные, но вот так ему хотелось. Kompleks boyunca ekskursiya sarayğa baqqan territoriyadan başlana, lâkin binağa kirmege yasaq. Sıñırlar devirinde şifahaneniñ musafirleri qırallarnıñ sabıq rezidentsiyasındaki içki qıyafetine qıymet kesip olmaylar. Сейчас стараемся как-то каждый час на 40 минут делать эту экскурсию, чтобы собирать небольшое количество групп, чтобы люди могли посмотреть, посетить вот эту красоту. Aynıñ soñunace Qırım parklarına kiriş bedava. İyünniñ ortasından ise yarımadamıznıñ sakinleri içün sanatoriy, otel, musafirhaneler ve başqa obyektler çalışıp başlaycaq. Ayşe Şulakova, Asan İbragimov, Millet içün. Qırım federal universitetiniñ nebatat bağçası kene açıq. Paytahtımıznıñ sakinleri ve musafirleri patlaq çanaq, çiçekler, susam ve güller açılğanınen zevqlana bileler. Bağçanı ziyaret etmekniñ yañı qaideleri aqqında bizim mühbirimiz Güzel Mambetova aytıp berecek. Bu çiçeklerniñ qoqusı pek küçlü. Kimerleri ise susam ve gül çiçekleri kibi qoquylar. Qırım federal universitetiniñ nebatat bağçasında yarımadamızda çanaq gülleriniñ eñ büyük kollektsiyası öse. Bu yerde bu acayip çiçekniñ aman-aman episi çeşitlerini körmege mümkün. Два гектара. Территория большая, поэтому люди выводились в в зависимости от графика и на определенной территории. Конечно же, не было между нами никакого контакта. Все были в масках, но свою работу мы выполняли в полном объеме. Samoizolâtsiya rejimi sebebinden eki aydan ziyade vaqıt bu yerde ziyaretçiler olmadı. Amma bağçada işler toqtamadı. Hadimler klumbalarnı abadanlaştırdılar, çiçeklerni saçtılar ve suvardılar. Коллекцию мы начали собирать в 2006 году. Первоначально она располагалась у нас на Серенгаре, но в 2008 году мы открыли большую поляну непрерывного цветения, большую цветочную поляну. И сейчас здесь сосредоточено 90 сортов и 3 вида пионов. İyülniñ birinden başlap bağça evelki nizamda çalışa, ziyaretçiler çanaq çiçeklerniñ açıluvından ğayrı, devamlı karantinden soñ tabiattan zevq almağa keldiler. Açıq avada kezintiler em sağlıqqa fayda bere, em de keyf kötere. У меня самые прекрасные впечатления. Мы сюда ходим очень часто. Очень долго ждали, считали дни буквально, знали, что с 1 июня откроется, поэтому вот ходили рядом. Ботсад – это наше самое любимое место и для прогулок, и для общения с природой. Nebatat bağçası er kün saba sekizden aqşam sekizgece çalışa. Yarımadamıznıñ er bir sakini unikal ösümliklerniñ çiçek açmasını közete bile. Amma havfsızlıq çarelerini de unutmañız, maska taqıñız ve mesafede bulunıñız. Safiye Şukurova, Güzel Mambetova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu episi haberler. Kelecek yayınımıznı 21 buçuqta qaçırmañız. Hayırlı aqşamlar.